Ahee, this is still your boy Ntsako Nature. Please like, subscribe, hit the bell icon so that you're alerted if we make a new upload. And ni vone post ya President Mayengani yi ri nyimpi yi ya mahlweni album loading. Swi komba ku ri swa ti-beef beef a hi swo hela lembe leri a swi ngo dyi na last year swa ha to ya mahlweni. Ende vanhu vo tala va kha va post-a la va ku i nyimpi ya yini hi khalanga he president Mayengani a yi lwi na molo swi yini yini se ni hleketa loko a vo endla va ri yini leswiwa lip sync battle ya ya president Mayengani na Mister Post a yi nga tsakisa ngopfu. Tinqambi leti a ti phikizana hi ti-track kahlekahle kuma ku ri President Mayengani yi select-a ti-track timbirhi yi perform-a Mister Post yi select-a ti-track timbirhi na yona yi perform-a loyi a winaku a nyikiwa bandi leri ra ka Lipstick Battle South Africa ya kona kwalano hi nga vheta hi va hi swi tivini ku ri i mani loyi a nga best ka ka Mister Post na President Mayengani. Album ya Mayengani yi ya President yi tikomba ku ri yi ta kha yi hisa swinene leyi ngo humesiwa hi September ya swi tiva ku ri ta tlhela ku fika na September ya lembe leri taka ya ha ri hot ku fana na page ten. A ri ze a ho yimela page 11 hi twa ku ri page 11 yi hi khomele yini wo sala ni famba mali ni bohe le nyongeni na beef yo tlanga 2 days a ni vanhu ku va ri ta boha 2 days beef sweswi ta vona swona ku ta boha beef ya xinjhani vo perfect Mayengani ta va ti ri kona na vo Hlavu kumbexana vo Sejambatana ta va ti ri kona kwalaya ta vona hi yona September a ni ma swi tiva ku ri President Mayengani yi endla swilo hi September stadium xi tate hi September na sweswi album yi huma hi September ku ri September leyi wa yi rhandza ngopfu se mara leswa Lipstick Battle a fanele mi swi hleketa kahle ku ri tinqambi letimbirhi ti phikizana a xitejini ti nga phikizani hi hi ti-beef ku ri un'wana na un'wana suit track ta yena timbirhi va va betlela loyi a winaku u wina bandi yi vheta yi va yi herile beef leyiwani kumbe ta vona ku ri i mani a nga na a nga swi laveki ku ri beef yi hela hi ku a mara a hi tsema kwala hi ta vona a hi a hi yimeleni page 11 ya president Mayengani. Hikuva van'wana va ku he honci ya ka yini yini yini.